Niigi tööjõupuuduse käes kannatavad Tallinna haiglad on saanud veel ühe hoobi. COVID-i tõttu on paljud meedikud karantiinis ning kes nakatunud pole, teevad jätkuvalt ületunde. Rekordilised nakatumisnumbrid on koju jätnud kõigis Tallinna haiglates mitu sada tervishoiutöötajat. Lääne-Tallinna keskhaiglas töötab täna kolmandiku võrra vähem tervishoiutöötajaid kui peaks. Olemasolevad arstid ja meedikud teevad ületunde ning kahes tõendusosakonnast on kõik töötajad suunatud ravima COVID-patsiente. Peale selle, et meditsiinitöötajaid on niigi vähe, on praeguse rekordilise nakatumise tõttu paljud neistki haigestunud ja koju jäänud. Ida-Tallinna keskhaigla tervishoiutöötajatest on täna juba ligi 100, kas COVID-is või isolatsioonis. Samuti ligi 100 PERH-i töötajat on koronaviiruse tõttu täna töölt eemal. See tähendab, end üle töötanud ja palehigis rabelevatele meedikutele ei miskit muud kui veel ületunde ületundid otsa. Inimesed väsivad. Inimesed muutuvad närviliseks, inimesed võibolla võtavad haiguslehti, et saaks lihtsalt korrakski hinge tõmmata, et töö on väga-väga pingeline. Uued nakatumise rekordid iga päev, täna juba üle 5000 tuvastatud positiivse testi, tõstab sinna juurde veel ka haiglaravi koormust. Igal juhul need prognoosid on üsna ähvardavad, et on oodata, et jaanuari lõpus iga päev tuleb 6 või 7000 ja koos sellega proportsionaalselt kasvavad riskid, et ka meedikud haigestuvad. Siiski ka isegi kõige mustemas stsenaariumi teostumisel ei näe praegu keegi, et haiglaid ähvardaks kokkuvarisemine. Igapäevaselt me näeme, et patsient ikkagi tuleb juurde. Ja eks siis tuleb vaadata, kuidas on selle plaanilise raviga olukord, et eks kuskilt tuleb järgi anda. Võib-olla plaanilistele haigetele lükkub nende plaaniline ravi, kes teab kuhu tulevikku. Aga seda varianti, et äkitselt on haiglavoodid otsas ja mitte keegi enam uksest sisse pääses, sellist varianti ei näe küll ükski stsenaarium ette. Helgem ja ka üpriski realistlik stsenaarium annab lootust, et õige pea saame kriisi lõppenuks lugeda. Me võime jälgida olukorda ja me võime loota selle peale, et omikroonil õnnestub täiesti epideemias läbi murta ja siis tekitada efekti, kus me ei pea enam viirus kartma. Mina isiklikult loodan, et finish kusagil paistab ja WHO ekspertide hinnangud on sellega ka sarnased. Kui pikk see lõpusirge on, kas kuu või mitu, vastust sellele keegi ei tea. Igatahes täna vajab veel COVID-iga haiglaravi üle 300 patsiendi ja Lääne-Tallinna keskhaigla näitel on neist vaktsineeritud iga 9. Viiekorruselised kortermajad, kus lift ei ole, on teinud vanemate inimeste elu keeruliseks. Lahenduseks hakatakse majadesse koostöös Tallinna, tähendab linnaosa valitsuse ja Tallinna Tehnikaülikooliga rajama majaväliseid lifte. Nii mõnedki liftifirmad on asja vastu huvi üles näidanud. Eluaeg meditsiiniõena töötanud ja pensionipõlve pidav Anna elab Mustamäel viiekordses majas 3. korrusel. Aga temagi kurdab, et kodunt välja käia on raske. Mõni viiendal elav eakas on aga sinna just kui vangi jäänud. Ei pääse isegi õue, et poodi minna. Ja na kaardi plašatki oddahaju. Ja nii dobirus. Ja živu na 3. etaže, no mne nie dajti na 3. etaže bez oddaha. Daže asparivati nečeva. Lift to lift. Ili ja spokojna stoja oddahaja dojedu do sobstvenej kvartiri. U nas 9 stupenik. Posle 9 stupenik ja kaardi raz staju, štobu mne podnimatsa dalše. Mustamäe on vananenud koos oma elanikega. Ja eks vanusega tulevad nii siin kui seal hädad välja. Majade puhul on nõrkadeks kohtadeks rõdud ja varikatused. Inimeste puhul loomulikult nende liikumisvõime. Hädalisi aitaks lift. No, liftile rajatakse omate fundament ja lifte on võimalik paigaldada nii hoonesse sisse kui ka hoonesse välja. Hoonesse välja paigaldamisega kaasnevad lisatööd on kahtlemata väiksemad, aga siin tuleb arvestada sellega, et liftist korruse tasapinna peale tuleb alati läbida siis üks trepimars. Mustamäe linnaosa valitsus on liftide teemal mõtteid mõlgutanud ja ka esimesi samme astunud, et ka viiekordsete majade elanikud saaksid lifti mugavusi nautida. Tol ajal, kui viiekordsed maju ehitati, siis lifti ette ei nähtud. Praegu on olukord hoopis teine. Meil on hästi palju eakad inimesi, noori peresi, kes siis tegelikult, noh, kui sa elad ikkagi 5.-4. korrusel, eks siis on päris raske ikka edasi tagasi käia igapäevaselt. Tallinna Tehnikaülikooliga me loodame lähiajal ka kokku saada, panna ka töörühma kokku. Liftid saab ehitada renoveeritud majja,
või siis üheskoos renoveerimisega, sest nõukogude ajal ehitatud majade ametlik kasutusaeg hakkab ümber saama. Renoveerimine annab aga aja pikendust. Paraku maksab ühe lifti paigaldamine 40 000 to 60 000 eurot ja ilma riigi või kohaliku omavalitsuse abita inimesed sellega hakkama ei saa. Anna näiteks kulutab ligi pool oma 600 eurosest pensionist korteri peale. Liiklusohtlike olukordi Tallinna tänavatel on lubamatult palju. Suurimad ohuolukordade tekitajad on endiselt joobesjuhid. Paraku suureneb aasta-aastalt ka liiklusõnnetuste arv. Näiteks sellel aastal juhtus Tallinna tänavatel inimestega 100 õnnetust rohkem kui eelmisel aastal. Viimase aasta lõikes on liikluses kurja teinud ka elektritõukerattad. Sageli juhtuvad liiklusõnnetused ülekäigu radadel ja tiheda liiklusega ristmikel. Tallinnas juhtus mullu kõige rohkem õnnetusi Tammsaare tee Sõpruse puiestee ristmikul, kus fikseeriti kokku 103 liiklusõnnetust. Iga autojuhid ei vaata ka, ei jälgi üldse seda valgusfoori. Töötan Viru keskuses ja seal on kogu aeg reeglite rikkumised. Reguleeritud ülekäigu rajal on siis põhiliselt see, kus autojuhid siis pane tähele, et magav voori tule maha või siis teine pool jalakäija ise ületab teed punase tulega. Ja teine pool on siis reguleerimata ülekäigu kui rajakus, siis autojuht ei märka seda, ei pane tähele. Eelmisel aastal juhtus Tallinnas 596 raskemat liiklusõnnetust, milles hukkus 4 ja sai viga 645 inimest. Joobesjuhtide arv on endiselt lubamatult suur. Mullu tabati pealinnas 1438 joobesjuhti, kellest 507 olid kriminaalses alkoholijoobes. Siin on ka väga oluline roll kaasliiklejatel, sõpradel, lähedastel, kes sellised asju märkavad, siis teevad kõik endast olenevad. Selline isik ei istuks rooli ja ei läheks sõitma. Üheks peamiseks õnnetuste põhjustajaks on jätkuvalt ka nutiseadmetes viibimine ja kiiruse ületamine. Massiliselt on kajastuma hakanud ka õnnetused kergliikuritega. Keskmiselt leidis möödunud aastal üle päeva aset mõni õnnetus kergliikuriga, mille tagajärjel ka keegi viga sai. Elektritõukeratas on niivõrd uus liiklusvahend, et sellega lihtsalt ei osata sõita tehniliselt. Ja ka neid norme, mis tegelikult on kehtestatud 2021 1. jaanuarist, tegelikult paljud liiklejad ei tunne. Emale just kapotile sõideti ka samamoodi elektritõuksiga ei vaadatud ja siis suure aga. Mis siis sai? Ma lendas kapotile ja siis võttis tõuksi ja pani edasi. Et me peaksime rohkem üksteisega arvestama, kui me liikleme. Nii autojuhid jalakäijatega ja jalgratturitega. Aga üldiselt võib hinnata sõnaga rahuldav. See ongi see, et alati saab paremini. Mõistlik suhtumine, liiklusreeglitest kinnipidamine, tähelepanelikkus ja teistega arvestamine on märksõnadeks, mis aitavad meie liikluspilti ohutumaks muuta. Tallinna jäätmekeskus avas täiendavalt ohtlike jäätmete kogumispunktid Kristiines, Lasnamäel ja Haaberstis, kus saab tasuta ära anda keskkonnale kõige ohtlikumaid jäätmeid. Kogumispunktid tuneb ära oranži värvi järgi. Ohtlike jäätmeid võtab vastu kogumispunkt Mustjõe 40 kinnistul Kristiine linnaosas. Lasnamäe linnaosa kogumispunktid asuvad Pae 19 kinnistul ja Narva maantee ning Vanakuuli tänava ristmiku lähistel. Neljas uus kogumispunkt on Haabersti liiklussõlme juures Paldiski maanteel. Ohtlike jäätmete kogumispunktides saab ära anda patareisi ja akkusid, aegunud ravimeid, lampe, tulekustuteid, mootori ja toiduõli. Samuti on mõistlik tuua kohale ka kõikvõimalikud kodukeime jäägid. Kogumispunktid tegutsevad nädalavahetustel, laupäeviti ja pühapäeviti 10-3. Ohtlike jäätmeid saavad ära anda Tallinna elanikud ning punkti külastades tuleb kaasa võtta ID-kaart või juhiluba. Kogu maailmas on populaarsust kogumas just linnades söögi ja tarbetaimede kasvatamine, nii ka Tallinnas. Kes eelnevatel aastatel oma kogukonna aia peale pole mõelnud, siis alates tänasest on võimalik selle rajamiseks hakata linnalt toetust taotlema. Läänes tuntust kogunud kogukonna ja õppeaedasid tekib ka Tallinnas iga aastaga juurde. Kõige rohkem kasvatatakse neist tomatid, kurki, maasikaid ja maitsetaimi, kuid mõned eksperimenteerivad ka eksootilisemata taimedega. Peamine on aedadeest hoolitsemisel aga sotsiaalne element. Lisaks sellele, et võib-olla lastel on toredam, on ka vanematele inimestel toredam, endal on, on võimalus külastada mitte ainult parke, õpime paremini tundma oma naabreid. Me teame, kes meie piirkonnas elab. Me õppime ka mingil määral sotsiaalseid suhteid.
Tallinnas on kogukonna ja õppeaedasid kokku 121 ning nendele lisandub iga aasta uusi. Eelmisel hooajal tegeles Tallinnas linnaaiandusega ligi 700 inimest. Üks möödunud aastal üles seatud aed on Kalamaja ürdiaed, mille eestvedajaga sel aastal toetust plaanib taotleda. Suurem osa sellest just tarbeaiast rajasisimegi nagu toetuse põhjal, et kogukond pani juurde ja rajas ka lastele mänguväljaku. Meie tahame oma kogukonna aeda edasi arendada, rajada uusi istutusvõimalusi, kõrgpeendraid, et saakski veel suurem ja mõnusam väliruum luua. Toetus saavad küsida ka Tallinna koolid, lasteaiad, raamatukogud ja noortekeskused, et arendada õppeaedu. Raha võib kasutada materjalide, tööriistade inventari hankimiseks. Et me oleme alati küsinud ja toredasti on meid alati toetatud. Ja eelmisel aastal me siis küsisime spetsiaalselt kasvuhoone jaoks, mis on selja taga. Ja kindlasti on plaanis ka sellel aastal taotelda, et aed on selline, mis vajab kogu aeg siis tegelemist. Et nüüd on vaja vahetada välja muld näiteks meie taimepottides. Kogukonna aedade taotlusi saab esitada iseteeninduskeskkonnas 1. veebruarini ning õppeaedade taotlusi keskkonnaveebis 15. veebruarini. Kelle läheduses linnaeda veel pole, võib valmis vaadata mõne potentsiaalse koha ning siis linna poolt edasisteks toiminguteks nõu küsida.